Ma technique, c'est celle qui va fonctionner. Fait que là, on va essayer Tipeee en premier. Ça, c'est la feuille qu'on se garde en cas d'échec. Tourne-toi, je vais mettre du gaz. Non, c'est pas vrai, j'en mettrai pas! Ok, là, j'en mets une là. Mais le truc, en fait, c'est de mettre la bûche là où on ne coupe pas l'oxygène. Si on est fou, on en rajoute une autre même. Alors, voici comment faire un feu. Même pas de gaz, même pas la feuille de survie. On a terminé. Sortez les saucisses et les guimauves. C'est de même qu'on fait ça par chez nous. Relevé! Triomphe! Triomphe!